Non provi a racchedermi da chi? Ciao, mister. La mia audio si attorna da sé. Lo che te lo le. Sono buona al maiaccio. E accorti, lei non dite che buona maia. Ja. Ja. Tere. Esitlen teille uut korni müslipatoine jõhvikaga. Väga maitsev. Oli hea või? Ma ei ole vist... Ma ei ole seda jõhvika oma söönud minu arust. Ta on nagu hästi suuke marjane. Hästi jõhvikane. Pigem hapu. Täitsa hea. Kui šokolaid oma, mis ikka parem. Minu lemmik on banaan. See on nüüd kaugus, kus ma saan neid musti jääri kasutada natukene. See on päris mingi 3 meetrit. Ei tea. Jah, ma filmin, jah. Okei. Okay. Väesõnaga... Jah, ei tea, kuidas see mikrofon võtab neil. Kuidas rääkimine ja... Nii, ja siit ma saan võtta su nägu peale. Et see on nagu tundub olet normaalne kaus, kus rääkida ka. Võibolla me üldse ei tahagi rääkida. Võibolla on kõik vait nagu sukad. Ei, midagi peab ikka rääkima. Ei midagi, ma arvan, et mingit jutuva ta ikka on. Jah. Vahepeal. Katsume rääkida. Katsuge, jah. Üksinda on väga.